Hello, this is Ryan Spring from Tohoku University. I'm going to try to give you a quick tutorial on how to turn multiple choice questions into zeros and ones so that you can use it in this teacher tools checking this question evaluator. Okay. 一応バイリンガルで早口でやらさせていただきます。先ほどお見せした Teacher Tools の Question Evaluator、選択肢問題があるとき、選択肢問題0と1に変換しなければならないですので Google Sheets や Excel でそれをどうやってできるかって簡単に説明させていただきたいと思います。Okay, so the first thing that I recommend that you do is copy your sheet. Let's look. We have student and the 5 questions. Here are students, John, Bill, Steve, Sarah, and Josh. And here are their answers to these 5 different multiple choice questions. まずシートのコピーをするといいかと思います。まずはシートを見てみましょう。ここに学生がいまして、それぞれの question と、それぞれの、John と Bill と Steve などが出した答えです。So to make a copy, you can click this plus sign, or you can make a copy.Google Sheets だろうが Excel だろうがここら辺のプラスを押せば新しいシートが出てきます。It doesn't matter if it's Excel or Google Sheets. You can click the plus to get a new sheet or you can click to make a copy. So I just did this one. Okay. student はそのままでいいかと思います。Okay. You probably can just keep the student the same so that you know where it is. 学生をそのままコピー移すのはいいかなと思います。Okay, so then what we can do is bring the questions here. Okay. 同じように question 持ってくることはできます。We can bring the questions. Okay. そして一番簡単のは、どうしようかな。どこでもいいんですけれども、最後に correct 正しい答えをどこかに入れなくちゃいけないです。この場合私はここに row 7に入れました。You gotta put the correct answers somewhere. You can put them at the top, but for right now I just put them here in row number 7. It doesn't matter where you put them. Okay. Then what I'm going to do, okay, I want to put my correct answers. Okay. I'm going to pretend John has the correct answers. 正解を入力しないといけないです。全く同じじゃなければならないですので、コピペした方がいいと思います。That has to be written exactly the same, so I do recommend that you just copy and paste. If you know that a student got a 100, you can copy that student's answers, or as a teacher, you can use the Google form or do the test yourself and make sure that the answers are correct. 教員として Google フォームなどを実施してやると一番いいかなと思います。100点の取った学生がいれば、その学生の回答をコピペして大丈夫です。Okay. So in my example, John has the correct answers. So what we're going to do is we're going to type in this function bar up here. We're going to type equals. Okay. If. We're going to use an if statement. if を使います。Okay. equal とを打って if と書きます。We're going to get a parentheses. Okay. Then what we're going to do is we're going to go back over here to sheet 1 and we're going to click on John's answer here. So it says sheet exclamation point B2. この sheet 1 exclamation point はどういうことかっていうと、これは sheet 1の B2 を見てくださいということです。The sheet 1 exclamation point says that you should look in the B2 cell of sheet 1, not of the current sheet. Okay. So for an if statement, we then need an equals. じゃあ if statement となると、これはどういう場合、どういう基準っていうところは一番最初に記録するので、この B2 はイコールこの correct answer。Question 1 の correct answer はここです。B7 です。Okay. So you want to click on the correct where the correct answer is. So if the sheet 1 B2 cell is equal to this sheet 2
B7 cell, okay, we want to type 1 because we want a 1 for a correct answer. さあ、それ1していれば1って入力してもらいますので、まずはコマを打って1と打ちます。Then we're gonna type a comma and a 0. もう一回コマ打って0を書きます。これはどういうことかというと、もしこれはイコールしているのであれば、1と書いてください。イコールしてなければ0って入れてくださいっていうことになってます。そうすれば正解は1。不正解は0っていうことになります。Okay, so what this if statement tells us is if these are equal, if John's answer is equal to the correct answer here, please put a 1. If it's not, please put a 0. And you can see John got the correct answer here. Okay. まあ、そしたら、このようにドラッグドロップはしたいかと思いますけれども、そこでちょっとだけ工夫が必要です。So the next thing that you're probably going to want to do is drag and drop this down, but you need to do a little bit of work to this. Okay. So when you drag and drop down, you'll notice that it's now finding cell B3, which is Bill's answer, which is correct. That's what we want it to do. But look, it's no longer looking at B7, it's now looking at B8, which we don't want it to do. So we want it to automatically move B3, but we don't want it to automatically move B8. Okay. 一応さっき英語で説明したのは、このドラッグドロップを使えば、この B2 が自動的に B3 になっていきます。それはジョンから今度 Bill を参照している。それは正解です。それはやってほしいですけれども、正解は B7 にあるなのに、下に引っ張ってきたときはこの B8 は変わってしまったんです。これは本当は B7 を参照しなくちゃいけないのに B8 を参照してます。それはいけないです。なのでこの B3 は書いてほしいんだけど B8 は変わらないでほしいです。その方法は今教えます。So in order, the best way to do this, okay, there's a couple of things that you can do. Okay, if you put dollar signs around the B before and after, 例えばこの動かないでほしいところはドラサインのその文字の方の前と後ろだともう絶対的な参照になるので右引っ張っても下引っ張っても動かないなわけです。Okay, so if you put the dollar sign both before and after the letter, it will not change when you're dragging left and right or when you're dragging up and down. Okay, so if we change that and now we drag down, okay, we can see that this is correct. そのことをするとこれは正しい数式になっているのがわかります。So we can see that it's getting B4 and comparing to B7, which is correct. Now it's getting B5 and comparing to B7, which is correct. That's what we want. B4 の B7 とかに参照している。今度 B5 は B7 に参照している。それは正しいです。Okay. The one problem is that if you drag to the right, ただし右に引っ張ってくるとOkay, 今度は C2 を参照しているので、それが正しい。ただし B7 は間違ってます。今度 C7 は参照してほしいんですよね。But, so actually this is only kind of right. When we drag to the side, it's referencing C2, John's second answer, which is correct, but it's not moving from the B7, which is going to be a problem. So what we do, if we remove the dollar sign before the B の前のドルサインを削除すると when you pull to the right, it will change this way. 右に引っ張る場合はちゃんと変わってくれるんだけど but when you drag down でも下に持ってくると変わらないなわけです。Okay, so what you want to do is put the dollar sign just after the letter, not before. つまりこのドルサインはこの文字の方の前じゃなくて後ろだけに打ちたいです。When you do that, now we can see that it's B2 comparing to B7, correct? C2 comparing to C7, correct? D to D7, correct? E to E7, correct? And F to F7, correct. Okay. なので、こうやって見ていくと、右に引っ張ったときは、この C2 はちゃんと変わってる。で、D も変わってるです。ただし、下に引っ張ってくると、この C7 は C のところは変わってないです。So the C4 gets changed correctly, but the C7 does not change.
So it will change this way, but not this way. Not up and down. Okay? つまり、横だったら書いてくれる自動的に。でも、下に持ってくるときは書いて変わらないです。で、それが正解なんです。こう引っ張ったときは変わってほしいんだけど、上下に引っ張ったときは変わらないでほしいから、これで正解です。Okay? So, once we have these ready and correct, okay, we can copy and paste these into the teacher tools. Okay. 先ほどお見せしたと、これができたら、このまま question のところを先ほどの teacher tool でコピーペースできます。まあ、この時は普通のクイズなので ground truth はないです。外部試験とかの点数はないので0で大丈夫です。で、calculate すると、okay, so then you can do this one really easily. There is no ground truth, okay, because we don't have any kind of external scores that we're comparing first. So we're just going to compare these questions. So you can see that questions 1, 2, 3, 4 were all pretty good questions. Okay, some of them were more difficult than other ones. Okay, but they generally correlated to each other. まあ、つまり、question 1から question 4は割といい質問だったのは分かります。正解率はそれぞれだったんですけどね。まあ、ただし、question 5, just question 5 is the only one that's a little bit 微妙. It's a little bit questionable. And you can look at the graph. You can see that this is what the first question is like. The fifth question doesn't look very good. So we can see where these are discriminating. Okay. そうやってできます。